Ben telefondan giriyorum. Tabii ayık. Taşları 3'e vurdum. Askere gideceğim falan. Yok, şaka yapıyorum. Askere giden adam oldu ama askerliği tadı. Kes be. Tadı. Ay ananı sikeyim yine öldü. Sen kaçıncı sınıfsın? Hı. Ne okuyorsun? Harbi mi? Nerede? Mengen'e gitseydim de. Ha, bizim yurtta da bir çocuk var. Afyonlu. Vallahi Fahrettin bir ara bir bana ekmek kadayıf isterim. Ekmek kadayıf ne ya? Ekmek tatlısı. Yok be öğret demiyor. Yap demiyorum. Yani bir ayarla kaldı. Aho. Biz de görürsün artık. Hareketlerimi görüyor musun sen? Hayır hep bakacaksın. Hep bakacaksın dedim. Tamam mı? Korktun mu? Baksana. Ben korktum. Ben niye korkmuyorsun salak? Ne oldu lan? Üç numara yakışmış lan bana. Ne? Ben fakirlikten. Çok güzel ama hafif ben mentol içiyordu. Sonra onu bıraktım. Bu da ucuz diye bunu içtim de hafif diye. Ben bundan sonra kırmızı Marlboro uzun içeceğim. Kamyoncu sigarası. Bir tane de kendime aynen babacığım. Bir tane de kendime kamyon alacağım. Benimki de kamyoncu biliyor musun? Ne? Rotmans. Bak kocaman. Sigara, kaçak sigara gibi. Baksana şu filtresine bak. Ben göremiyorum ya. Sen bak Fahret. Görmüyor. Hayır Batı ile Batı göremiyor telefondan girdiği için. Ben de telefondan giriyorum. Batuhan da telefondan giriyor. Allah Allah. Yok çıkıyor mesela kamera açtığında ünlem çıkıyor kırmızı. Bende ikisinde de çıktı. Adam binek düşürmenin kısa yolunu bulmuş. 30 levelde kaya maymunu kesmeye gidiyor. Çok temiz iş valla. Yok ben diyorum binek düşürmeyi diyorum. Ama top da yapılır aslında son odada, zindanda. En güzel top yapacağın şey kule. Metin. Ha, tapınak kesebiliyorum aslında. Yok. Batı. Efendim. Elif'le konuştum da Elif dedi ki 63'ten 75'e kaç tane pelerin lazım falan dedim de onu Batı'ya sor dedi. Bir de kaç tane tecrübe yazıyor. Ya şu anda eksi oranları değişti. Ora nasıl kasacak edecek daha zorlaştı ora. Ciddi Bayağı misin? bir gider tabii. Zorlaştı. Şu an 75 o kadar rahat kasamazsınız. Oha. Aynen. Sıçtım. Mesela gel şu an sürgünde 75'den 80'e çok güzel kasarsın. Ondan sonra sıkışmaya başlar.
Batıkan dün bak 68'den 70'e adamı 3 saatte kastı. Ciddi misin Ya. sen? Nerede Hı. kastın? İşte Önceki zindan- sene polis işte polis var ya onu kastı. 3. katta mı kastın? Ne? 68'den 70'e 3 saat falan sürdü. çok kanka. Bu ne ya? Çok aşırı çok. Maksimum süreceğini süre normalde 1 saat 1,5 saat. Aynen. Bir de benim çarı biliyorsunuz 90 level keskinlik 2 oda üst üste alıyor. Sıkıntı. Patır patır da kesiyor. Çok büyük sıkıntı. %10 oldum baboş. Geldi. Ulan Faha. Efendim kanka. Ha, Bana da at. ne yapayım soyayım mı? Tamam kanka. Bana da atsana be. Niye atmıyorsun? Korktun mu Fahrettin? Siktir Yanarım. git ya. Vefat ettin ya. Beni güldürme. O iş. Beni güldürme dedim sana. Ne zaman buluyorsun oyun işi Melih? Ne? Oyun işi. Oo. Benim çok ihtiyacım var bu ara. Bu yalnız gitmez. Benim kafamda biriyle yalnız gitmez bu. Ben bunu anladım. Allah. Bana bir tane anlayan lazım. Ben gereksiz işleri yaparım. Ama anlayan biri olması lazım. Böyle sermaye döndürecek falan filan. Bence Fahrettin başlayabilirsin. Fahrettin bence başlamasın Fahrettin. Bir haftada tam işte bir hafta benle takıl. Değiştir sonra yine PvP devam edebilirsin bence. Nasıl fikir? Bence çok güzel bir teklif değil mi? Aa. Aa. Sevmedin mi? Aa. Vefat Nasıl ettin yani? siktir git. Bence bir hafta gel. Faho. Ha. Faho. Aa yüzük bitmiş. Oha bir tecrübe yüzüyle zindanda 25 level var. Anca 30 oldu. Gerçekten Xbox gibi. Oğlum öyle değil daha iyi geliyor şu an oradan sana. Daha mı iyi geliyor 25'te? Levelleri yüksek yaratıkların. O farklı bir mesele ya. Olay değişik biraz. Olmazsan olmaz. Büyümez çiçekleri. Of, Burak nerelerde la? Ben Burak'ı görmüyorum hiç. Adama borcum var bir de 50 milyon ya. Onu vermem lazım. Fahrettin ben sana bir şey diyeyim. Zihinseli sittin sene slotta kasamazsın hacı. Çok sıkıntı ya. Zihinsel... Çok delici yiyor falan. İnanılmaz delici yiyor. Bir de 4K falan anca vuruyordum. Kritikle. Bununla kritikle at üzerinde 13K vuruyorum. Fahrettin nerede oynuyorsun sen PvP'yi? Kusayım mı şimdi? Şurayı kusayım mı? Üf.
Ne hangi PvP oynuyorsun canım? Ne?